sekarang bagian untuk install. Installnya di sini kotor ya, hingga ya binti-binti campur. Kita coba. Ini pakai perak yang tadi ya, yang kecil. Ada noda-noda jamurnya, atau nanti ini bisa hilang nggak ya? Oke. Usaha. Ini kan untuk dalamnya ini kan full pass. Kayaknya kalau pakai sikat yang ini enggak terlalu keras ya. Ini kita coba pakai sikat yang ini. Brudu-brudu malah. Tuh, enak kan kalau pakai yang sikat yang ini. Agak lebih lembut, mungkin harus punya ini nih, sikat yang premium. Katanya sih bulu yang bulu kuda ya. Nggak tahu dia cara nih gunting bulu kuda ya. Kalau di banyak beli-beli di online tuh yang panjang itu yang premium itu katanya bulu kuda. Kalau bulu kuda tenanan apa orang. Memang sih katanya lebih lebih lembut. Mungkin agak perlu dipasangin sedikit ya, jadi ya ini mau kotorannya mau keluar. Kalau di bagian install biasanya model sikatnya juga khusus tersendiri ada sikat, cuma saya belum beli. Jadi dia bentuknya ada bolak-balik gitu. Jadi di bagian sini ada, di punggungnya juga ada, tapi dia bentuknya lebih panjang. Cuma saya belum beli. Nanti mungkin lain kali saya beli dulu, nanti saya bikin tutorialnya. Rasain dikit. Lama ya memang ini ya, ini lama. Enggak saya cuci, jadinya memang benar-benar bergadus. Bergadus opo, bahasa Indonesia bergadus opo. Bergadus kumuh lah.
terasa banget gitu. Padahal saya ini pakai tas tapi sudah menjamur ya, mungkin sepatu saya ini sudah menjamur jadi agak bandel ya. Enggak mau dia. Mungkin jamurnya meresap terlalu lama. Jadi gitu aja. Jadi perlu perawatan ekstra kalau memang sudah terlalu lama sampai menjamur ini. Untuk insole nih, kalau yang bisa dilepas ya dilepas aja. Ini kalau punya saya memang bisa dilepas, soalnya memang gini, jadi ya lebih enak nyucinya, bisa langsung di permukaan. Kita coba ya pakai brush yang ini biar agak kenceng. Waduh, hotel bro, teman-temannya bro, hotel bro, tataan belakangnya bro, ngelem lagi nih saya ini nanti, nggak apa-apa. Oke, ini sudah, install sudah. Nanti kita tunggu kering. Hasilnya seperti apa? Nanti kita, nanti saya tunjukin. Oke, kita tunggu kering.